Cov no, cov no nws tsev kib zaub lawm, kib zaub xyaw nqaij nyuj xyaw, zaub ntsuab thiab qhiav. Cov tom no ho kib nqaij npuas xyaw zaub ntsuab thiab qhiav. No yog nyab Nais Thaiv, no yog niam tais Nyiaj Xwb, no yog nyab niam tais Nyiaj Xwb, no yog nyab Ntxawg, no yog nyab Huaj. Peb mas busy tshaj, tais no mas yog tais qab tshaj plaws. Txawm nyab ua tau soj na. Peb yeej nqa cov aij ko mus thiab. Soj, koj xyuas lub qhuv lawm pem koj puas muaj, koj tso cov txias txias rau pem ko peb haus. Tus no yog niam tais Paj Kaub ntxuav tais diav. Yog no cov zaub yuav kib nej noj. Peb mas ua qab tiag tiag. Cov no yog cov qhov lawm zaub uas yuav coj rau cov noodle. No yog noodle, cov noodle. Thaij pom nej tas tsis pom kuv. Tais no yog zaub, zaub kib, nqaij nyuj, zaub kib, nqaij npuas. Cov no kawg zog.